MAC Kadom Terangpi amethang arit along sok ke-e kepangcheng pon. Bokajan Arogya Hospital along kethetan operation kechun pen inut keso kimi. Karbi Rongsopi Lakhai hini Sarthe Bey arong along felicitation and awareness ajaimek kepadopon. Chief Minister Tea Tribe and Adivasi Under 19 Boys Football Tournament kepangcheng pon. Apor ateng jongsi sai klemdunde le pute ajat asai amo ta chunche. Lapusonsi non barla apor hidi sai tiki apor ahut ningkan esek kechoji aphan sok chu-i nangji. Lasonsi ningkan arjon kechoji aphan ili inglong aso atum mate ili so Karbi akhei atum ke hako iphi phu akai pen inglong arit sai tiki lapen hidi asok asaikhi nangklembom vangbom pen pini arni anta hako aron ateng barla ahut hidi haibai pen sok ke-e pado. Lapuson thakthaksi Jakhong niphai 16 arni adap apor Lakhai 22 Sarupathar MAC Kadom Terangpi amethang hidi sok ke-e amena pen japonsi pangcheng pon. Alangli ke aningkanvang sitame barla ahut lote hidi sai katiki mate methang pen amat japonsi sok ke-e pon titi. Lapen anparta alangli MAC manme aphrang lapen mandet aphi sitame lapuson hidi asai mate hidi along sok ke-e kachepaduk-o pusi alangliphan ning kangsam arat atum pen sitame chethan pon rinti. Hanjanglangso pen Rajiv Shenrongpi nangkelo abirta, Malong News. Kanbon, bang son thakthak pining sitame pini neli pai atum arit along pini sok ke-e kechenglo lasi neli methang pen e pon mane japon linsi kadokave rong arat atum pen pini sok ke-e pangcheng ponlo. Tangte nangli pini sok ke-e pon ke kopi asok ilo nedi? Labang ke Ronjit do, Lahi do, lapen ke Bordahan do. Nangli MAC manme ako ta lapuson asai klemklem ma? Neli MAC manme ako pen sitame neli aningkanvang sitame non pini ason thakthak kedamtang ningkan an sitame neli ahin pen masi neli kai sitame ke-e keson abang neli pensi pangcheng pon bomlo. Penang anajir keding pen Golaghat Gholapani arong asor inut ningkan 27 arta nimsopi alangli a-ok arlo mate apok arlo kethedung ti-umur akeso kelonglok pen ajok along along keso chelang nanglo. Ahem adon arap atum kaprek kaprek a-hospital along arjiding klui pen selang damlo bonta kimi angthek nahok ta avedet mate operation asai klem haihedet ajok kepadusi ke Karbi Anglong arlo Bokajan Nijorapar along kedo Arogya Multi Speciality Hospital along van pensi nangchelanglo. Lasonsi critical operation ghonta 72 angbong klemponsi keso pame ponlo. Lasi prapjin pen keso abang jakong chelong pen thurpon unpo pusi adon arap atum pen aning arong chipipon. Ahem asangho atum pen operation keklempon Doctor Leonard E Lotha, Doctor Kafil Ahmed, Doctor Dipjyoti Shyam lapen nurse staff atum do-an aphan sitame kethilot nangji akorjang aphan puthot akai kepithu mate keso kepame thek apot ning aklong pen akero pipajirponsi choro chipajirpon. Hanjanglangso pen Rajiv Shenrongpi nangkelo abirta, Malong News. মানে এগৰাকী মহিলা পেচেণ্ট আহিছিলে, আপোনাৰ আনমেৰিড হয়, 26 বছৰীয়া ছোৱালী। তাইৰ এটা এই জৰাইত টিউমাৰ এটা আছিলে। টিউমাৰটো খুবেই ডাঙৰ, মানে একদম আপোনাৰ অপাৰেশ্যনৰ পিছত আমি ওজন কৰি চাওঁতে গম পালোঁ 1 কেজিয়ে হৈ আছিলে টিউমাৰটোৱে খালি মানে। তো তাই বহুত জেগাত এনে এবডমিনেলিও আমি এক্সামিন কৰোঁতে গম পাওঁ আগৰ পৰা যে বহুত ডাঙৰ, মানে আপোনাৰ প্ৰেগনেণ্ট মহিলা দৰে পেটটো হৈ আছিলে, তাইৰ ইমান ডাঙৰ হৈ আছিলে। তো টিউমাৰটোৰ বিষয়ে মানে এইটো যে মানে তাই বহুত জেগাত গৈছে, যাওঁতে চব জেগাতে মানে চাইজটোৰ কাৰণে মানে অলপ ডিফিকাল্ট হৈ যায় এনেকুৱা অপাৰেশ্যন, ইমান মেচিভ এটা ফাইব্ৰইড বুলি কওঁ আমি মেডিকেলি এইটো টিউমাৰক। তো চব জেগাতে তাইক এনেকুৱা কোৱা হৈছে যে টিউমাৰটোৰ অপাৰেশ্যনৰ চেষ্টা কৰা হ'ব, কিন্তু জৰাইটো খুব সম্ভৱ উঠাবই লাগিব চাগে চাইজটোৰ কাৰণে, মানে ইমান ডাঙৰ টিউমাৰটোতো জৰাইৰ বাহিৰা খালি অনা নাযাব। তো সেই ভয়ত সিহঁতি বহুত জেগাত গৈ মানে সিহঁতি ভয় কৰি নকৰাই, because unmarried হয়, জৰাইটো বচাব বিচাৰিছে তাই। তো আমাৰ ইয়াত আহোঁতে লাষ্টলি মানে আমিও এনেকুৱা ইনিচিয়েলি ভাবি আছিলোঁ যে কিমান ছাকচেছ হ'ম নহ'ম। তাৰপিছতো আমি এটা মানে ঈশ্বৰৰ নাম লৈ আমি চেষ্টা কৰিছোঁ আৰু আমি ৰাখিছোঁ অপাৰেশ্যনটো ইয়াত, আমি পুট কৰিছোঁ কেছটো। কেছ কৰাৰ পিছত পুটটো কৰি আমি ব্লাড শ্লাড চব ৰেডি কৰি আমাৰ ইয়াত হস্পিটেলত আৰোগ্য বোকাজান, আৰোগ্য মাল্টি স্পেচিয়েলিটি হস্পিটেলত আমি পুট কৰিছোঁ। যোৱাকালি ৰাতিয়ে কেছটো হৈছে। তাৰপিছত আমি খুবেই ধুনীয়াকৈ কেছটো হৈছে, আমি টিউমাৰটো ছাকচেছফুলি ৰিমুভ কৰিলোঁ আৰু তাইৰ জৰাইটো আমি ভালকৈ প্ৰিজাৰ্ভ কৰিলোঁ। আৰু ইনফেক্ট তাই একদম মানে ব্লাড আমি ট্ৰান্সফিউশ্যন দি কালি ৰাতি আমি অবজাৰভেশ্যনত তাইক ICUতে ৰাখিছোঁ এক ৰাতিৰ কাৰণে, 24 ঘণ্টাৰ কাৰণে কমচে কম। আজি তাই ৰাতিপুৱা খুবেই ভাল পাইছে, ইম্প্ৰুভমেণ্ট হৈ আছে, তাই ষ্টেবলে আছে এতিয়া। আমি ICUৰ পৰা তাইক আজি আমি শ্বিফ্ট ডাউন কৰিম, কৰি নৰ্মেল ৱাৰ্ডলৈ আনিম। আৰু এতিয়া বৰ্তমানে আৰু এটা ব্লাড আমি ভাবি আছোঁ দিম, আৰু অলপ ব্লাড লছ হয় এনেকুৱা টিউমাৰৰ, ডাঙৰ টিউমাৰ হ'লে, তো মষ্ট লাইকলি তাই ৰিকভাৰ কৰি যাব। আৰু খুব সম্ভৱ আগলৈ তাই প্ৰেগনেঞ্চিও কনচিভ কৰাৰো আমাৰ এক্সপেক্টেশ্যনছ আছে। এইটো ইউটেৰাছ লৈ ভালকৈ প্ৰিজাৰ্ভ কৰিব পৰা গৈছে। তো সেইটো আমি ভাবোঁ যে মেডিকেলি এটা আমাৰ নিজৰ কাৰণে পাৰ্চনেল এচিভমেণ্ট বুলিয়ে ভাবোঁ আমি। পেচেণ্টৰতো তাইৰ ভালতো ভাল, আমি নিজেও ভাবোঁ যে এটা ডাঙৰ মানে ভাল কাম কৰি পালোঁ আৰু তো অতি আনন্দ। সেইকাৰণে আমি চাৰ্জন হিচাপে মই গাইনিকলজিষ্ট আৰু মই গাইনিকলজিষ্ট ডক্টৰ কাফিল আৰু মোৰ লগত আছিলে চাৰ্জন আমাৰ এজন এছিষ্টেণ্ট চাৰ্জন আৰু চাৰ্জন আৰু মই আছিলোঁ। চাৰ্জন আমাৰ ডক্টৰ লিঅনাৰ্ড আছিলে আৰু আপোনাৰ আমাৰ এনাস্থেচিয়াত আছিলে ডক্টৰ শ্যাম, ডক্টৰ শ্যাম ছাৰ আছিলে আৰু আমাৰ লগত অ' টি ছিষ্টাৰ টিম, গোটেই টিমটো আছিলে। অ' T sister in-charge Lucy বাইদেউ আছিলে। তাৰপিছত গোটেই টিমটো খুব ভালকৈ হৈছে। আমাৰ লিঅনাৰ্ড ছাৰ আছিলে চাৰ্জাৰীৰ। লিঅনাৰ্ড ছাৰে মানে, লিঅনাৰ্ড ছাৰৰ কামটো আৰু ক'বই নালাগে, ইয়াত মানে এই অঞ্চলত মোটামুটি ভালে নাম আছে তেওঁৰ, খুব ভালকৈ কৰে তেওঁ চাৰ্জাৰীবিলাক। আমাৰ এনাস্থেচিয়াৰ ছিনিয়ৰ এনাস্থেচিয়লজিষ্ট হয়, ইয়াত খুব ভালকৈ মানে এইটো এনেকুৱা কেছ সাধাৰণতে ৰখা খুবেই দিগদাৰ, ব্লাড লছৰ কাৰণে মেইন ভয়টো থাকে মানে। ইণ্ট্ৰা অপ চাৰ্জিকেল কমপ্লিকেশ্যনৰ বাহিৰেও এনাস্থেচিয়াৰ কমপ্লিকেশ্যন ইমানে থাকে মানে ব্লাড লছৰ কাৰণে পেচেণ্টবিলাক হঠাৎ মানে টেবুলত কেতিয়াবা কলেপছ কৰি যায়। ছাৰে খুব ভালকৈ মেনেজ কৰিছে কেছটো এনাস্থেচিয়া পাৰ্টৰ পৰা, খুব ধুনীয়াকৈ হৈছে। এতিয়া পেচেণ্টটো ভালে আছে, আমাৰ নিজৰে ভাল লাগি আছে আজি কেছটো ভালকৈ থকাৰ কাৰণে মানে। Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency arlo Karbi rongsopi lakhai hini Sarthebi arong arat chelangpet pen LP lapen high school charlibom osomar atum aphan pencil, rubber lapen notebook heihui keron pon pado. Laso along HSLC lapen HSS alang ke-un adun atum aphan sitame karcho pon pado. Lasonsi bangso amei along alohi sarpo atum pen osomar atum aphan koson abidi pensi chethan chimum nangjima, koson pensi quality education kevan nangji lapen jongsi quality of education vanji pulo tangte lo kachelang abangsi apor pa-ong muchet nangji puta than pachini pon. Bangso along alohi sarpo aman pen Rongkhang LAMPS Chairman Mongol Bey, Ward Commissioner Jitu Terang pen chenglok thanbang lapen kethe keding atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachun pon. Satgaon pen Digonto Terang nangkelo birta, Malong News. Karbi Anglong felicitation program along nanglitum la pini kipi pon along nanglitum kopi theklong labangso arong along? Pini jasemet pet ladak Sarthebi arong Karbi rongsopi ahavar along lapuson asai keklem choro re atum, committee atum aphan sitame alanglitum kethur ove kimi atum aphan aning kirum labangso asai keklem abangke un asonte arong tin sitame labangke keklem ponsi keme pusi neli ahin pen abangke pudam. Lapen labangso arong along education sitame non abangke aphrang damtang abangke kompiklang ko non abangke chingthur thubomlo lasi hala kedorde kepuphe along nanglitum pen kopine kerapdun lapuson aning kehangdun ma? Kerapdunji mane lake non ahut ke sorkar pensi asontin sitame akejoi ke ahormu do. College along sitame non ke free admission asonsi dolo. Lapen thekthupik atum aphan abangke lake sorkar pen akaprek avar sai do. Doctor charli aphan sitame, engineer le charli atum aphan sitame sorkar pensi lahai ke rap pondet. Asonsi non ahut abangke cheyap ponbomlo. Lapen labangso arong along pini lason ron ponlo felicitation program do belek belek program along ta nanglitum belek belek arong ta lason kedeng pon ya abang do ma? Non ako abangke nelitum ahin pen ne kedeng pon puke ave, muthe karcho amei along akaprek kaprek along sitame lason bang amethang methang arong ahavar atumsi deng pon nanghang pu lason abangke neli tame chetongdunbom. Directorate of Tea Tribe and Adivasi Welfare lapen Directorate of Sport and Youth Welfare atum pen chepatiripi ponsi Under 19 Boys Football Tournament pathu pangcheng pon. Sonsi Bokajan LA apharman Balipathar Sport Association pathu aklam alongsi pathu pangcheng pon. Bangso along alohi sarpo aman pen Deputy Speaker Doctor Numal Momin lapen Jiban Chandra Pathak, LP Neog, Robert Tanti, Bipin Indovar anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun rinti. Kecheng kepathu pon along Japrajan Football Club lapen Mukhati Football Club angbongsi pathu pon. Lasonsi Japrajan FC atum goal 7-1 pen chepahai ponlo. Hanjanglangso pen Rajiv Chandra Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Phuloni Sport Association atum pen ingdeng 28 Football League kepathu kepangcheng pon. Jakhong niphai 14 arni Phuloni constituency keparlo Phuloni Sport Association atum pen chepatiripi ponsi Phuloni Phuloni Higher Secondary School pathu aklam along ingdeng 28 Football League pathu kepangchengpon. Kechengsi kepathupon along Waisong Club lapen Trinity Club atum angbongsi pathupon. Laso along Waisong Club atum 5-1 pen chepahaipon. Bangso kepathupon along aluhi sarpo aman pen EM Kangbura Killing chetongdunsi ardi pidun. Phuloni pen Probin Taro nangkelo abirta, Malong News. School zone mane dak arap dak asomar ke dak ove kimi atum mane la-an sose football kepathu pen kereng avar sai titik, lasi laso kereng avar sai longle pulote anuttin asomar ta football kepathu jongsi sangse pin pen kam klemlo pulote mo arnisi kereng avar sai ta kelongji laso kelongji aphan laso atovar ta do. Lasi mo het ta ne thanlo. Lasi non BSF along same nelitum council pensi coaching pipo, council pen coaching pilo pon chekri thom bak pipo, chekri thom bak pi ako interview ta coaching pi abangsi pipo. Lasi coaching pidet lo pulote la interview ke-enji abangsi coaching kethanlo pulote itum asomar atum kereng avar sai longpo. Lasi asontin akhela, asontin kepathu ta itum asomar atum, itum ove itum jongsi paprangkre putangte mo aphi kereng avar sai ta itum kelong sing ponji. Lasi non pen lasi itum chesik-et nangpo, asontin akam amo kepathu do-an ave-an sob anta itum asomarsi, ba itum ove itumsi chonpo nangpo. Itum ove kimi atumsi initiative nangpo, anlo pulote itum kereng avar sai kelongledetji pu alam ta ave. Lason athaksi lo kethek atum pu same non pini India Prime Minister vanglo itum along, lata college, veterinary college ta nangpidanglo, agriculture college ta nangpidanglo, university nangpidanglo, pulote ove kimi atumsi keporhi pen chenglok khela dhula lahai sob mane theklaplo pulote itum a-Karbi Anglong ove kimi asomar atum ke mane kereng avar sai longledetji puke matha un-e. Lasi plan pen. Chalo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.